おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。今日は11月28日火曜日ですね。皆さんお元気でしょうか？毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。またですね、7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話しています。こちらの内容と同じ話をしておりますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎です。またラジオに関してのお便りもお待ちしております。感想や取り扱ってほしいトピックなどあれば気軽に投稿してください。はい、そしていただいたお手紙はですね、このラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、概要欄のリンクの方からぜひよろしくお願いいたします。はい、そしてハッシュタグミットの部屋ですね、こちらも使って感想をつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理につぶやいていっていただければ嬉しいです。また YouTube のコメント欄にもね、書き込んでいただくのも大歓迎ですので、ぜひね、私がハートを込め感謝を込めて、ハートを込めて、一緒ですね。ハートを押しに行きますので、よろしくお願いいたします。ということで、はい、本日ご紹介するのはですね、荒木信夫さんの著書、知識ゼロでも楽しく読める自律神経の仕組みということで、自律神経ね、最近よく目にしますよね。そして耳にもしますね。自律神経がやられたとかね、だいたいね、体調不良っていうのが起きた時によく聞く言葉でしょうね。神経ってね、何なんでしょうかね。よく私、運動神経が悪いのとかね、反射神経いいねなんて言ったりしますよね。神経系って体中を巡っているこう動きなさいとね、体に指令を出す組織なんですよね。一番偉いボスっていうのは中枢神経と言います。これは脳やね、脊髄のことで、彼らはね、こう集められた情報を整理したり判断したりして、他の神経にあなたはこうしなさいとかね、君はこうしましょうねと指令を出すんですよね。めちゃくちゃ大事な神経です。脳はね、皆さんご存知だと思うんですけれども、神経が集約されてるんですよ。なので頭蓋骨とか、脊椎といったね、硬い骨に守られているということです。この中枢神経という人たちですよね。対して彼らの部下にあたるのが末梢神経と呼ばれる人たちなんですよね。これは大きく分けると2つあるんですが、部署が違うんですよ。一つはね、運動神経とか感覚神経さんっていう人たちですね。こうなんか熱い鍋を触って熱っていうね、感覚を脳に伝達する役割。そして熱いならの鍋から手を離しましょうねって脳から命令を受けて、はいわかりましたと手を反射的に離すっていうのが運動神経さんですね。この2人がいる部署を体性神経と言います。体のね、体に性別の性と書いて体性神経さんですね。対してもう一つの部署がお待ちかね、本日の主役の自律神経でございます。ここはね、内臓の機能コントロールっていうのを主にしておりまして、交感神経と副交感神経さんが所属している部署なんですよね。なんか馴染みある言葉ですよね。体を緊張とか興奮させるっていうのが交感神経で、対してリラックスさせるのが副交感神経なんですよね。この2つは、電気のね、オンオフみたいにこうバツンと切り替わるのではなくて、シーソーのようにね、こうゆっくり移動して切り替わっていくっていうんですよね。自律神経っていうのは言葉通り自立して動いているんですよ。運動神経とかは自分の意思で筋肉を動かすことができますが、自分の意思で内臓は動かせないですよね。では今から腎臓を活発にさせますとか言う人いないですよね外からじゃ分かりませんけどとなので、この自律神経に属している人たちはですね、FGO でいうところのね、フェイトグランドオーダーでいうところのアーチャーにあたりますね。こう単独行動スキルを所持しております。ですので我々がコントロールすることっていうのはできないんですよ。我に指図をするな雑種みたいなね、っていうことなんです。なんだか急に話しかけづらい雰囲気の神経になってきましたと。はい。でもね、この自律神経のおかげで私たちっていうのは毎日ね、体温調整ができたりとか、汗をかいたりホルモン分泌を行うことっていうのができるんですよね。内臓もコントロールしているので消化吸収とかも進めてくれます。つまり今日も生きてて偉いねっていうのは、ほぼね自律神経のおかげなんですよね。
今日も生きてて偉いねではなくて、自律神経ありがとうということなんですよ。はい。ちなみに神経ってどんな風に情報を伝えているかと言いますと、皆さんね、おそらく昔学校で習いましたね。ニューロンとかね、シナプスっていう名前聞き覚えちょっとないでしょうかね。ないですか。おそらくね、脳がもういらない情報だと思って抹消しておりますね。はい。ニューロンというのはですね、神経細胞のことなんですよね。コンペイトウに尻尾がついたみたいな形してます。でこれからね、このニューロンっていうのがずらーっとね、体内を巡っているんですけれども、その長さというとなんと地球と月の距離、約38万キロメートルの 2.6 倍と言われております。もうどのくらい長いかわからないけれどと、ただめちゃくちゃ長いことはわかりましたね。そしてそのニューロンの間にね、ちょっとだけ隙間があるんですよ。でそこをシナプスという神経伝達物質、これが行き来してるんですよね。もう高速で。要は情報を伝えるためのボールなんですよね。ニューロン同士がキャッチボールをしているような感じで、情報をねリレーしているわけなんですよ。そして大事なのがね、ニューロンさんなんですよ。彼らはね、細胞と違って生まれ変わらないっていうんですよね。細胞っていうのは毎日新しいものが生まれますよね。肌のターンオーバーとか聞いたことあると思いますね。細胞っていうのは死んでも新しいものが生まれるので、だから怪我してもね、傷が治るんですよね。でもニューロンっていうのは死んでしまったらそれっきりなんですよ。なので例えば脳梗塞とかの影響で体がね一部動かなくなったりする方がいらっしゃると思いますが、それは酸素が血液によって運搬されないとニューロンっていうのが傷ついてしまうんですよね。そして正常に機能しなくなります。するとダメになったその先にあるニューロンに情報が届かなくなってしまって、結果体が動かないとか、そういった症状に現れるということなんですよ。さあ、今日はですね、この自律神経についてお話ししていきたいと思います。というのもですね、オタク何かと不摂生しがちですよね。私もゲームを朝日が昇るまでやり続けたことありますね。衣装制作で徹夜してる人もいるんじゃないでしょうか。エナドリ飲んで徹夜作業をしてる人、原稿を書いてる人いますよね。見えております。そんなハードなスケジュールをこなしながら仕事もこなしている。偉すぎでも忙しすぎということで、趣味をね楽しんでほしいし、素晴らしい作品もねたくさん作ってもらいたいと思ってるんですよ。でもあなたの体はあなたにしか守れない。これもまた真実なんです。毎年の健康診断、とりあえず受けてるけど、年に一度のおみくじみたいな感覚で診断結果読んでませんかね、コレステロール値高いな、来年の健康診断は気をつけようとかね、体重なるべく軽くしたいから3日前からダイエットして健康診断に備えましたとかね。違うのよ。健康診断はね、学校のテストみたいにみんなと見せ合うようなものじゃないのよ。ね、年に一度の数値を少しでも軽い体重を記録してちょっぴり気分のいいためにね、いい気分に浸るための紙じゃないのよ。ね、皆さんにはぜひ健康で楽しく人生を謳歌していただきたいと私は願っております。ね、九死に一生スペシャルを自分で体験してからじゃ遅いんです。そのためにはまずは少しずつ知らないことを知っていくことが大事だと思っております。以前糖についてもラジオで取り上げましたね。今日は自律神経の仕組みを知って、より毎日を安定した生活をするための助けになれば幸いだと思っております。さて、自律神経にはですね、交感神経と副交感神経さんがいらっしゃるとお話ししましたね。この2人はですね、常に1対1を保っているのが理想の状態なんです。とはいえ、常にこのバランスを天秤のようにキープしなさいというわけではなくて、一定期間の間にね、トータルでバランスが取れていればいいよっていうことなんです。なので、たまにね、忙しくて交感神経が優位の状態が続いたとしても、その後のケアをしてバランスを取れば大丈夫だよということですね。これが例えば、長期間ずっとね、交感神経が優位の状態が続いたり、反対に副交感神経が働く状態が続いてしまうと、自律神経のバランスが崩れてしまって体調不良が起こるということなんですよね。
ではまず、交感神経って何してるんですかということですけれども、さっきね、体を緊張や興奮させるのが交感神経と言いましたけれども、アドレナリンって皆さん聞いたことありますよね。このアドレナリンとノルアドレナリンっていうのが分泌されると、交感神経っていうのが活発になります。ちょっとね、似てる名前つけるのやめてもらえませんかってことですよね。似てるんですけどと。この2つはね、確かに似てるんですけど、違いっていうのは精神的な作用をするか否かなんですよね。アドレナリンっていうのは腎臓の上にある副腎から分泌されるホルモンなんですよね。心拍数の上昇とか血圧を上げる働きがあります。これによって体を戦闘モードにしてるんですよね。なので集中力も上がります。夜中に戦闘系のゲームをして興奮しちゃって目がギンギンで寝られないっていうのは、このアドレナリンが分泌されてるからですね。私も原神やってる時大体これなんですよ。そしてノルアドレナリンというのは、これもね、副腎から分泌されるホルモンなんですけれども、それとは別にね、脳内の神経伝達物質でもあり、また自律神経の伝達物質でもあります。なのでこちらの方が役割が広いんですよね。同じように体を活発的に活動的にしたりとかね、集中力を高める効果というのがあります。そしてこのノルアドレナリンなんですけれども、激しい運動とかね、強いストレスを感じた時に分泌されるんです。この2つのホルモンはですね、以前糖のお話しした時にも出てきましたが、肝臓に蓄えられているグリコーゲンですね。これ過剰なブドウ糖が変換されたものでしたね。これを再びエネルギーに変換する役割も持っているんですよ。つまり交感神経というのは、運動とかでね、アドレナリンが分泌されると血圧が上がって、そして体温も上がります。そしてグリコーゲンをエネルギーに変換して、どんどんとエネルギーを燃やしていくんですね。ということは代謝が上がる。つまりこの機能が正常に働いていると太りにくくなるということなんですよね。じゃあ痩せるには交感神経優位にしておけばいいんですねって思われがちなんですが、ノーでございます。はい、副交感神経さんと1対1じゃないとダメだよって言いましたね。じゃあこの人は何をしているのかというと、交感神経とは逆に心拍数を低下させて体をリラックス状態にさせるんですよね。要は交感神経と真逆のことをしているということです。ご飯食べた後に胃が働いて腸で消化吸収させるために動くのもこの副交感神経ですね。そして記憶や学習の効率を上げるというのもこの副交感神経さんです。なんかちょっと意外ですよね。集中している時の方が学習効率高そうな気がしますが、運動ではなく座学に関しては副交感神経が優位に働いているんですよね。この副交感神経っていうのはアセチルコリンっていう神経伝達物質が分泌されて働くんですけれども、さっきね、記憶や学習の効率を上げるのも副交感神経と言いましたが、そうなんです。このアセチルコリン、これが減少してしまうとアルツハイマー型の認知症を引き起こしてしまうんですよね。そこで怖いのがタバコなんですよ。喫煙するとですね、ニコチン酸おりますね。こちらが血流をどんぶらこと流れて脳にたどり着いていきます。そこへさっきお話ししたシナプスいましたね。神経細胞ニューロンの間を行ったり来たりしているのがシナプスなんです。なんとそのシナプスにあるアセチルコリン受容体という受け皿、これにですね、その場所にスルッとね居座っちゃうっていうんですよ。でそしてアセチルコリンが来た時には、あれ俺の席ないんですけどってなるんですよね。するとじゃあ帰りますってなって、なんか俺たち出過ぎらしいからちょっと少しね出勤数減らしてもいいみたいだよみたいな感じになるんですよね。でもニューロンはですね、ニコチンをアセチルコリンだと思って認識しちゃうんですよ。そしてこのねニコチンってやつはめちゃくちゃ擬態がうまいんですよね。どうもアセチルコリンですなんでね、そうなると何が起こるかというと、記憶力の低下が起こるということなんですよ。はい。ではこの2つの交感神経と副交感神経、片方に偏り続けるとどうなるのかですよね。ずっと片方のホルモンが出続けるんじゃないかと思いますよね。ところが
だんだんとホルモン量が減少していくんですよ。要はね、汲み取り式みたいな感じなんですよね。一定期間は流し続けられるけど、タンクの水がなくなったらまた溜め直さないといけないんです。その間に反対側のホルモンを分泌しておいてねってことなんですよね、通常は。ずっと流してると、あれ、いつもならそろそろバトンタッチの時間なのに全然連絡来ないなってなるんですよね。例えば交感神経をずっと優位なままにしておくと、最初はね活動的になるんですけど、人間同じ状態をずっと維持しておくことはできないんですよね。もともと狩猟採集民だった頃は、危険な動物とかがあっちゃこっちゃにいましたから、出会った時にね戦闘モードにならなきゃってなって交感神経が働いて興奮しますよね。でも危険な状態って永遠には続きませんよね。だから戦闘が終わればリラックスして副交感神経が働いてくると。だからその状態が続きすぎてしまうと、交感神経がね緊張状態がずっと続くと過剰になってしまって、頭痛とか肩こりっていうのが起きたりね、消化不良とか便秘が起こったりするんですよね。ずっと筋肉緊張してますから。なぜなら交感神経っていうのはね筋肉緊張させてギュッてなるし、副交感神経は消化吸収を司るからなんですよね。そしてこれが長期化すると、ノルアドレナリンとかねセロトニンといった神経伝達物質、これらが減ってしまって集中力が低下したりやる気がなくなったりして無気力状態になるんですよね。逆に副交感神経がずっと優位なままだと、それもね問題なんですよ。例えばね、朝日を浴びるとセロトニンというこれも神経伝達物質ですね、これが生成されます。そして交感神経が活発になりますね。朝日を浴びると目が覚めるよねっていうのはこれですね。だから逆に夜型の生活をすると朝日を浴びないので副交感神経が働き続けます。でもセロトニンというのは睡眠ホルモンっていう風にね呼ばれるメラトニンっていうのがあるんですけど、これの元になってるんですよね。つまり朝日を浴びないと寝つきが悪くなってしまうんですよ。すると寝れないのでもっと夜型になって体がだるいとかずっと眠いとか片頭痛が起こるみたいな症状が起きてきます。そして交感神経っていうのは血圧を上げて代謝も上げるっていう風に言いましたが、副交感神経はその逆ですね。つまり代謝が下がるので故に太りやすくなるということも言えますよね。なので自律神経というのはシーソーのようにねそれぞれ行ったり来たりしながらもバランスをとっておくのが一番いいんだよということです。特にね女性っていうのは月経周期の関係から自律神経っていうのが乱れやすいんですよね。自律神経は内臓の機能コントロールを担っていると言いましたが、子宮もね内臓の一部ですから、自律神経と女性ホルモンっていうのは連動してるんですよ。同居してると思ってください。片方ね機嫌が悪いと部屋の空気悪くなって片方も元気なくなりますよね。なので自律神経をコントロールすることによって完全にね生理前のイライラとか不調とかがなくなるよというわけではありません。でも少しでも改善することはできるんです。ぜひね自分の体いたわってあげましょう。ちなみに自律神経失調症というのは正式な病名ではないということなんですよね。というのも不調はあるけれども内臓の機能に異常がないからなんですよね。そして自律神経を完全に整える薬というのも今のところないんです。だから例えば自律神経の乱れによる頭痛であっても鎮痛剤とかが処方されますし、うつっぽいなーっていう時は抗不安剤とかですよね。症状に合った薬っていうのは処方されるんですけれども、自律神経を全て整える薬っていう万能薬はないんですよ。なぜなら自律神経の乱れが起こる原因っていうのはこれからお話しする生活習慣だからなんですよね。はい、皆さん体内時計ってどこにあると思いますかね。体内時計狂っちゃったよとかね言いますけど、実はですね体内にあります体中にあるんです。メインの時計遺伝子というのはもちろん脳にありますよ。そして内臓や体のあちこちに末梢時計遺伝子と呼ばれるものがあるんですね。そして中枢にある脳の時計と体にある時計っていうのは連動してるんですよ。脳が朝だよと指令を出せば体中の末梢時計も朝なんですねと活動が開始されるというわけなんですよね。先ほど朝日を浴びると交感神経が活発になって目が覚めるねと言いましたが、お察しの通りこの体内時計と自律神経は連動しております。なので自律神経が乱れるということは体内時計も乱れてしまうということですね。体内時計って太陽光を浴びるとリセットされるという仕組みあるんですよね。なぜなら目が
光をキャッチして、それがトリガーになって時計がリセットされるんです。よくね、海外旅行行ったら時差ボケになったという人もいると思いますが、これはね、体内時計と現地の時間がずれていることによって起こることですよね。でもそういう時っていうのは、眠くてもきちんと朝日を浴びることによってリセットされます。ちなみにね、曇っていても大丈夫です。目に見えなくても光はしっかり届いています。ただ、朝日を浴びることだけでは末梢時計ですね、を完全に同期させることはできないんですよね。で、そこで大切なのが朝食です。起きてからすぐに朝食をとることで体内時計が正常に同期されるというね、実験結果が出ているんですよ。食事をとることによって内臓が働きますから、これによってね、栄養も体中に運ばれるので、これによって体の末梢時計っていうのが中枢時計と同期されるってことなんですよね。起床してから食事の時間をね、例えば5時間ずらして食べた人は、末梢時計が中枢時計よりも2時間遅れて働きましたという結果があります。そして最後の夕食の時間が寝る直前になるので、起床後すぐに朝食を食べた人よりもコレステロール値が高くなったよという結果も出てるんですよね。朝食を抜くという人もいるとは思いますが、自律神経を整えるためにもね、例えば食欲がなければプロテインを飲むとか、ゆで卵を食べるとかでもいいんですけど、何かね、胃に入れて体内時計を同期させたいですよね。そして次に、寝る前の食事やアルコールは避けるということですよね。食事は寝る4時間前がベストと以前ね、当の話をした回でもお話ししました。本書はね、3時間前と記載がありますが、つまり食べてすぐ寝るのは内臓がまだ食べ物を消化するのに忙しくて、エネルギーを使っている状態なんですよね。これだと体は横になってたとしても内臓はフルパワーでまだ働いているので、血圧やね、体温が下がらなくて疲労が十分に取れないということなんです。どうしても夕食が遅くなるときは脂質が少ない食べ物とか魚、卵とかね、豆腐などの高タンパク低脂肪なもの、そして調理も煮たり蒸したりするのがいいと思います。そしてアルコール、寝酒とか言いますよね。確かにアルコールはね、寝つきを良くする作用はあるんですよ。ただ、睡眠の質が上がるわけではないんですよね。なので覚醒作用のあるカフェインの入っていないハーブティーとかね、あと白湯ですね、そういうものがいいですね。ちなみに寝つけない時に蜂蜜入りのホットミルクをあげるなんていう描写も小説とかでよく見ますが、牛乳にはね、脂質と糖質が含まれていて消化に時間がかかるので、体のことを考えるなら避けた方がいいですね。そして塩分の高い食事、これも避けたいですね。ラーメン、カレーとかね、毎日食べてないですか？塩分の高い食事も交感神経の働きが強くなるので血圧が上がりやすくなります。味が薄い食事を毎食とれとは言いませんが、なるべく調理法を工夫したり、食べるものを選んで塩分控えめで心がけたいですよね。それから運動ですよね。皆さんデスクワークの方なんかはね、運動不足だから仕事終わりにジムで筋トレしてますとか頑張ってる方もいるかもしれません。でも自律神経を整えるのであれば、激しい運動は日中がおすすめです。なぜなら運動はね、交感神経を刺激するんですよね。なので夜に筋トレして頑張ってしまうと副交感神経移るのが遅くなってしまうからです。さっきシーソーみたいに2つの神経が移動してると言いましたが、電気みたいにバチンと切り替えることができないんですよね。なので夕方から夜にかけては体に休む時間だよと教えるためにも、ストレッチやヨガなどゆったりとした呼吸を使う運動で副交感神経を高める動きがベターということですよね。そんなこと言われても時間ないんですよというあなた、今こそ早起きの習慣を身につけましょう。とはいえね、激しい運動も1時間2時間やる必要ないんですよ。筋トレだったら15分から30分でも十分です。もちろんしっかりね、バルクアップしたいですという人はきちんとトレーニングの時間を取る必要があると思いますが、運動不足解消とかね、ダイエットにしても毎日少しずつがね、何より続けることが大事なので、ぜひね、朝少し早く起きて運動してみてはいかがでしょうか。そしてやはり睡眠、これ欠かせませんよね。寝ろという話はね、このラジオでも何回か取り上げておりますが、自律神経を整える上では起きる時間を一定にするというのがまず大事なんですよね。例えばね、夜更かししたとしても起きる時間はいつも一定にするとか、そうすることで体内時計を一定に保つことができます。どうしてもね、夜勤してますとか時間がバラバラになりがちな人はぜひしっかりとね、仮眠を取り入れてください。
睡眠ホルモンであるメラトニンは朝日を浴びることで分泌されるセロトニンが元になっていると言いました。つまり夜勤している人たちは夜活動するのでなかなかメラトニンが分泌されにくい環境にあるんですよね。でもメラトニンというのは強い抗酸化作用を持っていて、これが体の老化やがんの予防にも役立っているので、夜勤の人たちは胃がんなどのリスクが日中活動する人よりも高い傾向にあるという報告もあるそうです。なので日中寝るときは音や光をしっかり遮断する環境で寝るのをおすすめいたします。はい。さて、では自律神経を整えるにはどうしたらいいんでしょうかということですね。これ、タンパク質を積極的に摂るです。出ました。タンパク質。自律神経も体の一部ですので、当然食生活の影響を受けます。そしてタンパク質というのはノルアドレナリンやセロトニン、ドーパミンといったあらゆるホルモンを作っていますので、やはり積極的に摂りたい栄養素なんですよね。神経伝達物質が不足するとうつ病にもなりやすいです。なので体重かける1から 1.5g、 つまり体重が50キロとかの人は 50g から 70g ほど取るのが理想的なんですよね。ちなみに副交感神経を働かせるにはアセチルコリンが必要だという風なお話ししました。このアセチルコリンにはコリンという栄養素が必要になってくるんですよ。コリンっていうのは牛乳とか大豆、卵黄、ナッツ、サーモンとかに多く含まれてるんですけれども、そこでおすすめなのが卵納豆です。私、何を隠そう毎朝卵と納豆をオートミールにぶち込んで食しております。実は無意識にコリンをバチバチに摂取していたんですね。ちなみに以前は生卵と納豆を入れてたんですけども、今は改良を重ねて半熟卵と納豆を入れてるんですよ。というのも卵白っていうのは火が通っていた方がタンパク質の吸収量が高いんですけれども、卵黄っていうのは逆に生に近い方が吸収率がいいんですよね。つまり半熟卵っていうのが最強なんですよ。ぜひ皆さん自律神経を整える一環としてタンパク質を積極的に摂っていただきたいなと思います。これ自律神経を整える以外にも当のお話でも言いましたが、ダイエットにも非常にいいので、そしてオートミールという食物繊維を加えることにより腸にもいいんですよ。というのも自律神経を調節するセロトニンの約9割は腸で作られているからなんですよね。そしてアセチルコリンも腸内で作られてるんですよ。脳と腸はお互いをコントロールしていると言われるほど重要な器官なんです。つまり腸を整えることは自律神経を整えることにもつながるというわけですね。食物繊維は不溶性食物繊維と水溶性食物繊維というのがありますね。不溶性食物繊維はさつまいもとか豆類、キノコとかですよね。これらは水分を吸収して膨らんで腸の蠕動運動を促します。そして水溶性食物繊維は海藻やバナナ、リンゴとかの食べ物ですね。これらは腸の中の老廃物を吸着して流してくれる働きをします。なので両方取る必要があるんですよね。例えば不溶性食物繊維だけ多く取っちゃったりすると逆に便秘になるので注意が必要なんですよね。はい。そして笑う門には福来たるって言いますよね、皆さん。笑うと実はめちゃくちゃ健康にいい効果があるんですよ。例えば副交感神経が優位になってリラックスしたり、NK 細胞というナチュラルキラー細胞っていうんですけど、そのウイルスと戦う細胞が活性化して免疫力が高まります。これすごいですよね。笑うだけで免疫力がアップするんですよ。そして幸せホルモンのエンドルフィンこれが分泌されて満ち足りた気持ちになるんですよね。ちなみに脳は騙しやすいと以前言いましたが、口角を上げて笑顔を疑似的に作るだけでも効果があります。面白いですよね。笑うだけでいいことありましたって脳が錯覚してくれて体をリラックスさせてくれるんですよ。なのでイライラしててもニコーって笑ってるだけでストレス値が下がってリラックスできるので、無理やりにでもまずは笑顔作ってみてほしいですね。はい。無意識に歯を食いしばってたりとか、寝る時に歯ぎしりしたりするのも交感神経が優位になっている時なので、うまく副交感神経が働かないっていう場合なんですよね、これは。なので笑ったりとか、あと腹式呼吸とかもいいですよね。ヨガでも腹式呼吸使われますが、鼻から吸って口から時間をかけてゆっくり吐くというのを5分ぐらいやるとだんだんとリラックスできます。
交感神経っていうのは、例えばね、外に出た時に寒って言ってね、急に鳥肌が立って目覚めるなんてことありますけど、こんな風に短い時間ですぐに神経が活発になるんですけど、副交感神経は5分くらいかけないと働いてこないんですよ。のんびり屋さんなんです。なので、意識してね、ストレッチしたり、呼吸をしたりして、副交感神経を働かせてください。この本には豆知識とかね、最新の研究とかも書かれてるんですけど、図解がされてるので非常にわかりやすいんですよ。ですので、何かね、不調だなとか、自律神経について疑問を持っている方はね、サクッと読めますので、ぜひ読んでみていただけたらなと思います。私もね、これからもオタクを健康にしたい一心で、こういう健康ラジオもやっていきたいなと思っておりますので、皆さん、ぜひね、日々健康を少しでも意識して楽しく推し活なり趣味を謳歌する生活をしていただけたらなと思います。ということで、いかがでしたでしょうか。この後は英語でもお送りいたします。日本語とほぼ同じことを話しますので、興味のある方はぜひリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録、高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。では皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。バイバイ。Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's November 28th, Tuesday morning here in Japan. You may live in different time zone, but let's enjoy this time together. So, every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 30 minutes learning stories. Hope you can enjoy and listen to this radio as your morning alarm to kickstart your day on a bright note.And earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. And I welcome newcomers and comments during the live streaming and of course, the message from the listeners. If you have any messages and topics you'd like to share or want me to cover, please post your message. The message box is linked in the description down below and I will answer your messages in the future live streaming. And thank you for those who are using hashtag #PosterNowX. I've read all of your posts using the hashtag, so feel free to use the hashtag. And of course, commenting on YouTube is also much appreciated. Then I will surely give you a like on your post. Alright. Well, today I'm going to introduce to you the book, Understanding the Autonomic Nervous System by Nobuo Araki.So, the autonomic nervous system. We hear about it quite often nowadays, like, my autonomic nervous system is acting up, or, it's a phrase we often hear when someone is not feeling well. What is the nervous system really? We often say things like, I'm not good at motor nervous, or, you have a good reflex, don't we?So, the nervous system is an organization that sends commands to the body, instructing it on how to move. So, the most important boss is called the central nervous system. So, this includes the brain and the spinal cord, and they organize and judge the collected information, issuing commands to other nerves like, you should do this or you should do that.This is a crucial nervous system. And brain, which I'm sure you're familiar with, has the nerves concentrated within it. So, therefore, it is protected by tough bones, like the skull or spine. On the other hand, the individuals under their commands are called
peripheral nervous system. So today we have super complicated words there, so I'm gonna try to speak a little bit slowly than before, So this can be broadly divided into two categories. They have different roles. Like one is the motor nervous and sensory nervous we talked before. So motor nervous are responsible for transmitting sensations like, touching a hot pot and immediately pulling your hand away. And these nerves relay the command from the brain. So saying like, if it's hot, let go of the pot. So the one in charge of this department are called somatic nervous. On the other hand, the eagerly awaited second department, so here we are. Today's main character is the autonomic nervous system. So this department primarily controls the function of internal organs, and it includes the sympathetic and parasympathetic nervous. So these are familiar terms, right? So the sympathetic nerves stimulate and excite the body, while the parasympathetic nerve relaxes it. So these two don't switch on and off like abruptly like an electrical switch, but gradually shift like a seesaw. The autonomic nervous system, as the name suggests, works autonomously. So while the motor nerves allow you to move muscle at your own will, right? But you can't move your internal organ voluntarily, can you? So you don't have people saying okay, now let's make the kidneys active, from the outside, right? So, you probably don't. People belonging to this autonomic nervous system are like archers in fate ground order. They possess the skill of acting independently, right? So therefore, we can't control them. It's like telling them don't give me orders, you mutt, like a Gilgamesh. Well, it suddenly became difficult to approach this nervous system. Well, anyway, but thanks to this autonomic nervous system, we can regulate our body temperature, like sweat, and perform hormone secretion every day. So since it also controls the internal organs, it helps with the digestion and absorption. In other words, the fact that we're alive today is largely thanks to the autonomic nervous system. Instead of saying well done for being alive today, it's more blessed autonomic nervous system. Well, by the way, how do nerves convey information? You probably learned about this in school, like neurons, synapses. Do these names sound familiar? No? Maybe probably because your brain considered it unnecessary information and erased it. Yes, so neurons are nerve cells actually, and they look like the completo with tail. Do you know the completo? It's kind of star-shaped sugar-coated candy. It's kind of Japanese snack. So these neurons extend throughout the body, and then their length is kind of said to be approximately 2.6 times the distance between the Earth and the Moon. It's about 380,000 kilometers. We don't know exactly how long that is, but we know it's extremely long, right? And there's a small gap between these neurons, and the neurotransmitter called synapses move back and forth in the gap. It's like a ball for relaying, information. Neurons relay information, but by playing catch with each other. And the crucial part is the neuron. Unlike cells, they don't regenerate. The cells are born anew every day, right? You probably heard of the cell turnover for the skin. Cells can regenerate because even if they die, new ones are born, so allowing wounds to heal. But neurons die, and that's it. For example, if someone has lost some movement due to the impact of a stroke, it because oxygen isn't being transported to the neurons, causing them to be damaged and not function properly. When this happens,
information no longer reaches the neuron beyond the damaged one, resulting in symptoms such as the body not moving. Now, today I want to talk about this autonomic nervous system. So the thing is, otaku tend to be a bit unhealthy. Right? I've also played game until the sunrise. Are these people, who stay up all night working on costume production, or, people drinking energy drinks and working late into the night, writing manuscripts or novels? I see you. While managing such a hard schedule, you're also working, right? Admirable. But also too busy, right? I want you to enjoy your hobbies and create many wonderful works. However, you can only protect your body yourself. This is also the truth. Yearly health checkups. You're probably taking them just for the sake of it, reading the result like a yearly fortune. My cholesterol level is high. Okay, so I'll be careful the next year's health checkup. Or I want to keep my weight light, so I've been dieting for 3 days in preparation for the health checkup. No, alright? Health checkup are not something you show to others like school tests. It's not a piece of paper to record a slightly lighter weight once a year and feel a little good.I sincerely hope that all of you will enjoy a healthy and fulfilling life. It's too late to experience a near-death accident by yourself. To achieve that, I believe it's important to gradually learn about things you don't know. I previously talked about sugar on the radio, right? So today, I want to talk about the mechanism of the autonomic nervous system and how understanding it can help you lead a more stable life every day. Now, let's talk about the sympathetic and parasympathetic nervous system in the autonomic nervous system. Ideally, these two systems, also known as the sympathetic and parasympathetic nervous, maintain a one-to-one balance. However, it's not about keeping this balance all the time. Rather, it's about maintaining an overall balance over the certain period. So, even if the sympathetic nervous system dominates for a while due to a busy schedule, it's okay so long you take care of it and restore the balance afterwards. So, what is the sympathetic nervous system doing? Earlier, I mentioned that the sympathetic nervous system is responsible for activating and exciting the body, and you may have heard the adrenaline. Adrenaline and norepinephrine are secreted when these hormones are released, making the sympathetic nervous system more active. It seems like it's super complicated names, doesn't it? Well, even though these two are kind of similar, the difference lies in their psychological effect. So, adrenaline is a hormone secreted from the adrenal glands above the kidneys.It increases heart rate and raises blood pressure, preparing the body for the fight or flight response. So this, in turn, enhances concentration. So, playing at intense combat games, late at night and finding it hard to sleep due to heightened excitement is because of the secretion of adrenaline. Something I can relate to when I play Genshin Impact.Alright, so on the other hand, norepinephrine is also the hormone secreted from the adrenal glands, but it is also a neurotransmitter in the brain and part of the autonomic nervous system. It has a broader role than adrenaline. It also has effects like, making the body more active and increase concentration.These hormones, as mentioned in the previous discussion about sugar, play a role in converting glycogen stored in their liver into energy. So, when the adrenaline is released due to this physical activity, blood pressure rises, body temperature increases, and glycogen is converted to energy, boosting metabolism. In other words,The sympathetic nervous system, when functioning correctly, helps prevent weight gain.
However, it might be tempting to think about, the leaning toward the sympathetic nervous system is the key to losing weight. Well, that's not the case. I mentioned that it's essential to have a one-to-one balance with the parasympathetic nervous system, right? So, what is this system doing? In contrast to the sympathetic nervous system, the parasympathetic nervous system lowers heart rate and allowing the body to relax. So simply put, it works in the opposite way to the sympathetic nervous system. After eating, for example, the parasympathetic nervous system works to digest and absorb food in the stomach and intestines. Surprisingly, it's also responsible for increasing the efficiency of the memory and learning. Despite the common perception that better learning happens when you are focused, in the case of sedentary learning, like studying, the parasympathetic nervous system is dominant. This system works with the neurotransmitter called acetylcholine, right? So, and the decrease in acetylcholine is associated with the Alzheimer's type dementia. Now, the scary part is smoking. When you smoke, so nicotine travels through your bloodstream to the brain, where it interferes with the acetylcholine receptors in the synapses. Those gaps between nerve cells, right? So normally, acetylcholine would occupy these receptors, allowing for smooth communication between neurons. However, nicotine, being a good imitator, so pretends to be acetylcholine, leading to a situation, where it overstays its welcomes. Scary, right? So this disturbed the normal functioning of acetylcholine, resulting in a decrease in memory. So, alright, let's talk about the two components of the autonomic nervous system, the sympathetic and parasympathetic nervous system. What happens if the one side dominant continuously? You might think that the dominant hormone would keep flowing indefinitely. However, gradually the hormone level decreases. It's like drawing water from the well. You can keep doing it for a while, but at some point, you need to refill the tank, right? Meanwhile, during this period, the other hormones should have been secreted. If you keep one side active for too long, for example, maintaining a dominant sympathetic nervous system, you might experience headache or shoulder stiffness, like indigestion and constipation. This happens because the sympathetic nervous system tenses muscles, and the parasympathetic nervous system is responsible for digestion and absorption, right? If this imbalance persists, neurotransmitters like, norepinephrine and serotonin decrease, leading to reduced concentration and motivation, and eventually resulting in a state of lethargy. So, conversely, if the parasympathetic nervous system remains dominant for the extended period, it poses issues as well. For instance, exposure to morning sunlight increased the production of serotonin, a neurotransmitter making the sympathetic nervous system more active. Not getting sunlight in the morning, like typical for night owls, means the parasympathetic nervous system continues to work. However, since serotonin is a precursor to the sleep hormone melatonin, not getting morning sunlight can lead to difficulty falling asleep. This can cause you to become more nocturnal, experiencing symptoms such as feeling sluggish, constantly tired, and even migraines. Also, while the sympathetic nervous system raises blood pressure and increases metabolism, so the parasympathetic nervous system does the opposite.
Hence, so it's easier to gain weight when the parasympathetic nervous system is dominant. So, the autonomic nervous system is like a seesaw. I said, right? So swinging back and forth, but maintaining a balance is crucial. Especially for women, the autonomic nervous system is prone to disturbance due to the menstrual cycle. So since the autonomic nervous system controls the function of the internal organs, and the uterus is one of them, right? And it's closely linked to female hormones. Think of them as kind of roommates, If one is in a bad mood, it affects the atmosphere in the room, right? So while controlling the autonomic nervous system won't completely eliminate premenstrual irritability or discomfort, it can help improve these symptoms to some extent. So take care of your body, ladies. All right? By the way, there's no formal medical condition called the autonomic nervous system dysfunction. So this is because although there might be discomfort, there's no abnormality in the functions of the internal organs. Plus, there's currently no medication that can completely regulate the autonomic nervous system. So that's because the cause of the autonomic nervous system disturbance are related to lifestyle factors, as we'll discuss next. Alright, so autonomic nervous system and lifestyle, which is internal clock. Now, everyone, where do you think your internal clock is located? You often hear people say my internal clock is messed up, But the truth is, it's actually located throughout your body. The main clock genes are, of course, the brain. In addition, there are peripheral clock genes scattered in various organs and parts of the body. The clock in the brain's central system and the clocks in the bodies are synchronized. So when the brain sends the signal that it's morning, and the peripheral clocks throughout the body also start the activities. I mentioned earlier that exposure to morning sunlight stimulates the sympathetic nervous system and helps you wake up, right? As you might guess, the internal clock and the autonomic nervous system are interconnected. So, if the autonomic nervous system is disrupted, it means that the internal clock is also disturbed. The internal clock resets when exposed to sunlight, thanks to a mechanism where the light enters the eyes and triggers the reset. So you might have experienced a jet lag after traveling abroad, which occurs because the internal clock and the local times are misaligned. However, in such cases, exposure to morning sunlight can reset the clock. Even if the weather is cloudy, light reaches the eye even when not visible. But exposure to morning sunlight alone may not completely synchronize the peripheral clocks. This is where breakfast comes crucial. So eating breakfast right after waking up has been shown to help synchronize the internal clock properly. When you eat, the internal organs start moving and nutrients are transported throughout the body. This, in turn, synchronizes the peripheral clocks with the central clocks. So people who delay their meal time by 5 hours after waking up show their peripheral clock were delayed by 2 hours compared to the central clock. Also, those who had their last dinner just before bedtime had higher cholesterol levels than those who had breakfast right after waking up. And then next, avoid eating and alcohol before bed. So eating, it's best done 4 hours before bedtime, as I mentioned in the discussion on sugar, right? The book suggests 3 hours, but the point is that going to bed right after eating means the organs are still busy digesting, expending energy, and preventing blood pressure and body temperature from dropping abruptly. So this could result in not getting enough rest.
If dinner tends to be late, consider consuming kind of low-fat or high-protein options such as fish, eggs, or tofu, and opt for cooking methods like boiling or steaming. Now, let's talk about alcohol. It's often said that the alcohol helps you sleep, but it doesn't necessarily improve the quality of sleep. So instead of alcohol, consider like herbal tea without caffeine or warm water before bed. Like, hot milk with honey, a common depiction in novels, may not be ideal because the milk contains fat and sugars, taking time to digest and potentially interfering the sleep, And also, it's advisable to avoid high salt meals. Like regularly consuming high salt foods like ramen or curry can stimulate the sympathetic nervous system, leading to increased blood pressure. So while I'm not suggesting meal like with the bland flavors, it's essential to be mindful of your cooking methods and choose foods with moderate salt content. Now, let's talk about exercise. For those of you engaged in desk work who might compensate with the intense workout at the gym after work, if you're aiming to regulate the autonomic nervous system, it's advisable to engage in intense exercise during the day. So exercise stimulates the sympathetic nervous system, so doing a vigorous workout late in the evening delays the shift to the parasympathetic nervous system. As I mentioned earlier, these two systems don't transition abruptly like a switch. So from the late afternoon to the evening, consider exercises that promote the parasympathetic nervous system, such as stretching or yoga with relaxed breathing. Even if you feel don't have time, now might be the right moment to develop a habit of waking up a bit earlier. You don't need to engage in intense exercise for 1 or 2 hours daily. For instance, 15 to 30 minutes of stretch training is sufficient, right? So consistency is more crucial, especially for those aiming to reveal exercise deficiencies or lose weight, so try waking up a bit earlier each morning for exercise. And of course, sleep is essential, right? As we've discussed the importance of sleep of the radio a few times, like maintaining a consistent wake-up time is crucial for regulating the autonomic nervous system. Even if you stay up late, try to wake up at usual time. So this helps keep the internal clock consistent. For those with irregular schedule due to night shift or other reasons, try to incorporate short naps. So like melatonin, the sleep hormone, is delivered from serotonin, which is secreted when exposed to morning sunlight, right? So night shift workers are in an environment where melatonin secretion is less likely due to their nighttime activities. But melatonin has strong antioxidant properties, contributing to the prevention of aging and cancer. So therefore, those who work night shift are more likely to have a higher risk of stomach cancer than daytime workers. Consider creating a sleep environment that blocks out the light and sound during the daytime sleep, if you have. Alright, now, let's talk about how to regulate the autonomic nervous system. Here it is. Actively consume protein. Since the autonomic nervous system is part of the body, it is naturally influenced by your diet. So protein plays a crucial role in producing various hormones such as norepinephrine, serotonin, and dopamine, making them essential nutrients. A deficiency in neurotransmitter can make you prone to depression. So therefore, it's ideal to consume around your body weight multiplied by 1 to 1.5 grams. For example, like if you weigh 50 kilograms, then consuming around 50 to 70 grams of protein is recommended.
By the way, I mentioned earlier that acetylcholine is needed to activate the parasympathetic nervous system. This acetylcholine requires a nutrient called choline. So choline is abundant in foods such as milk, soy, like egg yolks, nuts, and salmon. A recommended combination is egg and natto, actually, which I incorporate into my oatmeal every morning. Way. Well, actually, I unconsciously ingested a significant amount of choline. Well, previously, I used to add raw eggs and natto, but I've since improved it by adding soft-boiled egg and natto. The reason is that although fully cooked egg white have a higher absorption rate of protein, egg yolk have a higher absorption rate, when closer to raw. So in other words, soft-boiled egg are the best. I encourage everyone to actively include, protein in their diet as part of regulating the autonomic nervous system. So it's not only beneficial for autonomic nervous system regulation, but also for dieting, as I mentioned in the sugar discussion. Adding oatmeal, which is rich in dietary fiber, is also good for the intestines. This is because about 90% of serotonin, which regulates the autonomic nervous system, is produced in the intestines. So acetylcholine is also produced in the intestine as well. The brain and the intestines are so crucial that they are said to control each other. In other words, regulating the intestine is also linked to regulating the autonomic nervous system. So there are insoluble and insoluble dietary fibers, right? Insoluble fibers are found in sweet potatoes like legumes and mushrooms. And these absorb water, swell and stimulate peristalsis in the intestines. So solid fibers are found in sweetened bananas, like apples, seaweed, and other food. So they absorb waste in their intestine and help flush it out. So it's important to consume both. So be cautious, but as consuming too much insoluble fiber alone can lead to constipation. And laughter brings good fortune, doesn't it? Well, laughing has incredibly positive effect on your health, actually. For example, it promotes the dominance of the parasympathetic nervous system, leading to relaxation and activate natural killer cells, which fight virus, enhancing immune function. It's amazing that just, laughing can boost your immune system. And then there's the happiness hormone endorphin. Its secretion makes you feel satisfied. By the way, I've mentioned before that the brain is easily deceived, right? So just lifting the corners of your mouth to create a smile, even if forced, has an effect. It's fascinating how the brain can be tricked into thinking like, something good happened, and then in turn, relax the body. So even if you're feeling irritated, try to smile. Just smiling can lower your stress levels, making it easier to relax. Also, unconsciously gritting your teeth or grinding them during the sleep indicate that the sympathetic nervous system is dominant. So laughing and practicing diaphragmatic breathing are beneficial. So diaphragmatic breathing is used in yoga, and it involves inhaling through the nose and slowly inhaling through the mouth for 5 minutes. This gradually helps you to relax. The sympathetic nervous system quickly becomes active, as you may have experienced when suddenly getting goosebumps and feeling, awake after going out in the cold, right? However, it takes about 5 minutes for the parasympathetic nervous system to start working. So it's a laid-back system. Therefore, consciously stretch or practice breathing to activate the parasympathetic nervous system.
this book includes interesting tidbits and the latest research with clear illustrations and that make it very easy to understand. So if you're feeling unwell or have question about the autonomic nervous system, it's a quick and informative read. So I hope you have give it a try to read this book. With this, with sincere desire to promote the health of otaku, also want to continue doing health radio shows like this in the future. Everyone, please be conscious of your health every day and enjoy your hobbies and live a life filled with enthusiasm.Alright, let's call it a day. If you enjoyed my streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like button. Well then everyone, have a wonderful and healthy day. Bye bye!